Pu PSC pa cha um ta hi. Hougot mi hi jingkah pung 4 a kithou a in vel a compound sunga tao jing mi khat ahi. Hitobang mi khat chu ahi. Ama hi. Hichea Nu Tinkho toh ana kikom in. Aban le hiche Nu Tinkho chu AG ho chu gao thuphon tahsan ho, hetlou pao tho, Sapakranatapa, Saklapranataka ti hetlou pao tho ho ahi. Anina chu Valpabung a um Pastor Khayang toh ana kikom e. Pastor Khayang jong chu chuti ma chu ahi. Houin ikai pet teng jongle, Pathen thusei petna ho, window lang khu ana ko a. Ipi chu hung dah doh nai uvem, tia thil ho toh kihou thei khat ahi. Pastor Khayang toh ana kikom e. Pastor Khayang jong chu tun aum tapoi. Anina chu Nu Kholning, S Mojo ho, Nu Kholning toh ana kikom e. Nu Kholning jong chu achuti ma chu ahi, gao thuphon tahsan ho mama chu ahi kit e. Aban le koi toh kikop tina Phailen a, Reverend Chomlhun. Chomlhun toh kikop kit e. Chomlhun jong chu achuti mama ahi. Pakai Jesu toh bus a kahung tou khom in. Pakai Jesu Pelin a akum in, kei phai langa kahung pei jeh le, ti ho tabang toh hi ana kikop kit e. Pa Chomlhun toh ana kikom e. Aban le Nu Moi le Parchi Tahan ho ahi hon in. Amani toh hi ana kikop kit in. Abon uva hi gao thuphon tahsan ngen chan ahi. Amaho toh chun ana kikop kit in. Tua hi koi toh kikop ham tile, Nu Chingkholham toh hung kikop mai tai. Nu Chingkholham le Even Thanglensei, amani toh chun kikop. Aban an, an pailha, an pailha, an pailha ahi. Tua hi Nu Chingkholham khut sunga lhung ahi.